Vamos a tratar de reparar este microondas marca Frigidaire. El problema que tiene este horno de microondas es que metieron aluminio dentro para calentar y empezó a hacer chispas por dentro, lo cual dañó la mica interna que trae y la lámina interna del microondas. Vamos a ver el problema que tiene. Y se apreciaron, es demasiada la chispa que avienta. Regularmente en algunos casos solamente se daña la mica, pero en este caso dañó la pintura interna del horno, que tendría que reparar. En algunos casos también se llega a dañar lo que es el capuchón de la antena del magnetrón. Habría que verificar en qué estado está. Hay que abrir el microondas para revisarlo. En el caso de este microondas trae en la parte posterior, para poder abrirlo, trae unos tornillos especiales. Yo logré quitarlos con unas pinzas porque no tengo la herramienta adecuada para quitarlos. Una vez retirados los tornillos podemos desmontar la tapa del microondas. Al igual siempre debes de abrirlo desconectado, ya que la electricidad que genera este transformador te puede matar. Es recomendable sacarle la electricidad que le queda aquí al capacitor. Desconecté las terminales con unas pinzas de punta con mucho cuidado, y con este cable voy a quitarle la electricidad que le haya quedado al capacitor. Ok, una vez descargado ya lo que es el capacitor, vamos a proceder a quitar el magnetrón y verificar cómo está el capuchón de la antena. Vamos a quitar los tornillos que tiene. En este caso son 3. Vamos a desconectar el cableado y procedemos. Aquí se aprecia el daño que tiene el capuchón. Este es el del microondas que acabo de quitar, el donante. Vamos a utilizar este, se ve muy buenas condiciones. Este capuchón se podría cambiar por otro, pero como tengo este, pues lo voy a poner a ver qué tal queda con él. Aquí se aprecia más cerca el daño que tiene este capuchón, por eso avienta las chispas también. Está un poquito dañado. Y ese solo está en muy buenas condiciones. Este horno me lo regalaron y como les comenté anteriormente, tiene la misma mica. Vamos a utilizarlo para ponérselo al otro. Este sí está en buenas condiciones. En el caso de este microondas, el daño fue bastante serio. La lámina quedó sin nada de pintura, se dañó bastante. Cualquier técnico te diría, sabes que ya no sirve, renueva por otro nuevo. Poco se dan el tiempo de repararlo, por eso yo lo estoy haciendo en mi propia casa, es de mi propiedad. Yo no me dedico a esto, como ya se los comenté en otros videos. Sin embargo, hay que buscar cómo reparar las cosas de nuestras propias casas. Vamos a intentar repararlo. A lo mejor en algún pedazo de aquí no tengo acceso para hacerlo con el spray de pintura. Tendré que hacerlo con alguna brochita o un pincel para que alcance a ingresar la pintura.
Esperemos que con eso quede reparado. Al parecer la antena se ve bien. El capuchón tiene un pedacito dañado. A lo mejor esto también ocasionaría más adelante problemas si le llego a reparar solamente eso. Tengo otro microondas donante. Necesito revisarlo a ver si tiene la misma pieza. Ya verifiqué y tiene la misma mica del otro microondas, si le da a este mismo. Está bastante dañado. Empezaré por ahí. Vamos a reparar lo que es la pintura y cambiarle la mica. En algunos casos no se encuentra esta, como fue aquí en mi ciudad. No encontré dónde comprar esta pieza. Este tipo de mica no la encontré, ni donde venden refacciones para microondas, ni para donde arreglan equipos de sonido. No la encontré. Si tienen en su casa, a lo mejor pueden encontrarlo en alguna secadora de pelo que no les sirva. Si ocupan de ahí, pueden tomar un pedazo y recortarlo. O igual hay unos que son tostadores, también traen este tipo dentro del sistema interno, donde van los resortitos que calientan el pan. Vamos a darle una lijada previa para poderlo pintar. Vamos a dar primeramente unas capas leves. Dejamos secar y volvemos a aplicar. Damos una segunda capa. Ya le di una pasada con pintura. Vamos a hacer una prueba. Vamos a montar nuevamente la pieza y esperemos que con eso quede. En su caso, si ven que la mica está dañada pero no se dañó la lámina, podrían solo cambiar esta pieza sin hacer todo el procedimiento que yo hice. Ok, aquí ya está funcionando correctamente. Bueno, espero les haya gustado. Adiós.